MTV taaselustab kunagise populaarse saate MTV Creeps, kasutades selleks suhtlusrakendust Snapchat. Aastatel 2000 kuni 2011 eetris olnud saade tõi meieni paljude maailma populaarseimate staaride kodud ning tutvustas rikaste ja kuulsate eluviise. Uues formaadis saavad staarid ise oma kodu produtseerimata Snapchati lühivideoid kasutades huvilistele näidata. MTV Creeps alustab uue formaadiga juunis ning on kõikidele Snapchati kasutajatele täiesti tasuta. Google ja Microsoft sõlmisid vaherahu pärast aastaid kestnud juriidilisi ja patentidega seotud vaidlusi. Kahe tehnohiiu sõnul keskendutakse nüüdsest konkureerides kahe ettevõtte toodete ja teenuste väärtustele ning mitte juriidilisele sõjapidamisele. Nii Google kui Microsoft on tulevikus lubanud enne juristide poole pöördumist kõigepealt teine teisega suhelda. Kas ja milliseid koostööalgatusi kahe suurettevõtte vahel lähitulevikus näha võime, on hetkel veel teadmata. Õhusaastatus on valus teema ning seetõttu on terviseteadlikud tarkvaraarendajad välja töötanud õhusaastet jälgivad rakendused, mis kasutajaid reaalajas saastetasemetest teavitavad. Eriti päevakorras on probleem muidugi Hiinas Pekingis, kus aastatel 2008 kuni 2014 oli ainult 25 hea õhukvaliteediga päeva. Seetõttu hoiavadki paljud nutilembesed hiinlased oma telefonis rakendust, mis teavitab neid, kui on mõistlik ette tõmmatud valge mask, kinni panna aknad ning lapsed ja vanurid tuppa kutsuda. Õnneks ei ole Eestis olukord veel nii ekstreemne ning sellised rakendused näitavad üldiselt, et meie õhukvaliteedi saastetase on normi piires. Ja nagu ikka, tähtsameid digiuudiseid vaata sinu moodi tehnoloogiaportaalist digitark.ee.